Perfetto E... salva FUUUUUUU Porca tro- Vado a control Eccolo Apreterlo qui? No E' morto già Luca E' morto non l'ho mai detto Porca tro- Ah questo è il boys room Porca troia Fra mi sono cagato sotto Oddio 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 Ma sta cantando? Oddio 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 Oh ca- Porca troia Che faccia? Che faccia? Che qua? Oddio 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 Oh ho fatto lo screenshot e' bellissima Vieni qua, Ale, Ale, vieni qui Fermo Fermo, fermo Libro niente, sono Mendoz Porco cazzo Ma il tempo Ma, ma, ma te Ma salve Buongiorno Non me ne aspettavo questa Portiamola Giallo, prova tu, dai Vada Raga, ma che Raga, ma che cosa Cos'era? Che è successo? Che è successo? Sono contento di questo stufo Sto cazzo Sto cazzo Aiuto Anzi, tutto il resto Ma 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 sei matto Ma sei scemo Ma sei scemo Ma sei scemo Ma sei scemo Com'è? Dove sei? Quanti anni hai? Dove sei? Dove sei? Fa con la tv su Madonna Fra, fra Mi hai fatto cagare sotto Ma che si usa un pesce Fischio Ascolta Christopher Ti si è messo ogni cosa qui dentro Lei mi fa A camera sul sale La radio Eccola l'impronta Fatti vedere Facci un segno Testa rifava Liscia mille mele Su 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 Lo dice Butta La Sperma Rotto Il cazzo Che guadagnarsi 10 dollari Di sfida Che ci si rimettono Di benzina Fatti vedendo Rompere I coglioni Forza Caccia vecchio Parfuso Merdoso Sì In toscano Questo che c'era La stanza gaming Guarda Che roba Davvero Qual è Ric Che ricone Non male Non male Questo E risulta Spingere Standa La voglia Accesa Fa atmosfera Esci da qui Faccio Do io Sera Ora ci sto io In dentro Un po' Stasciugamano Farà di Sionterra Ma Porri Sto fermati Cazzo Ma ci viene La buffa Imbecille Ragazzi Questo Fa una sega Questo Fantasma Non fa il suo Lavoro Salve Sob agli occhi Mi vorrei La sua figliola Ma Appagamento Che cazzo Sionterra C'è una scelta Anche da destra Ragazzi No Andiamo Ragazzi Non siamo Sci Raga Ho trovato Del silicone Vado Oh donna Questo è Il punturone Questo Il punturone Trova il punturone Trova il punturone Vieni Vai ora Foclistere Vieni Aspetta Aspetta ti chiamo Vediamo questa cosa Perché Alessio Dice che se lo chiamo La sua segreteria Fa qualcosa di Di Stor Metti due la voce Metti due la voce Dice pronto Non dice altro Pronto Bellissimo Pronto Ho uno sconosciuto Aspetta Come Pronto Pronto Chi è Pronto Buongiorno Mi senti La prego Può parlare un attimo La prego Può parlare un attimo La prego Può parlare un attimo